Ama suwa, ama llulla, ama qilla, mata llaqtanchikpa awqan kichkan wawqillaykuna pallaykuna kayna chaykamuchkanchik riki rimariyninchik nisqan programallanchikwan chaykamuchkanchik riki a través de las plataformas digitales hinaspa chaykamuchkanchik a través de frecuencia 100.5 y 89.7 FM riki wawqillaykuna pallaykuna. Kunaya enlace kaykullanqa seguramente FM man, pero avanzachkasunchik riki wawqillaykuna panchallaykuna riki kanan programallanchikta ri achkallañam willakuykuna riki chaykaramullachkan riki tarikullachkasqanchik ña 16 ari ña pasaykunña riki pasaykunña wawqillaykuna pallaykuna kay chawpi killa, mayo killa, cosecha killa, wawqichallay panchallay imaynalla haykana tarikullachkarqanki kusisqachu llakisqachu, pero igual imayna haykana kaspapas riki wawqillaykuna pallaykuna kayqaya riki ña programallanchik kaypiña kunallan riki compartir nisqanta riki ruraykullasunchik kay programallanchikta chaynapi wakin wawqi uyarinankupaq riki ahorita vamos a compartir el programa. Bien wawqillaykuna panchallaykuna chaykusunchik ya plataformanchikkunapi kay programanchikta qallaykullananchikpaq riki. Bien, entonces kaykuna riki wawqillaykuna panchallaykuna kunan punchawpaq willakuykuna. Kaypiqa willakuykunamanña apurawllaman wawqillaykuna pallaykuna yaykuykullasunchik. Kay Ministerio Público riki wawqillaykuna pallaykuna kichaykullachkan investigación preliminar nisqanta kay partido Primero la Gente, mama mama partido Primera la Gente paykuna sasachakuypi tarikun porque paykuna riki 16,000 firmakunata riki conseguikusqaku fábrica de firmas pero chay tayta Castillopa sobrinonpa chay fabricanpi riki. Entonces chay Jorge del Castillo mana Pedro Castillochu. Entonces monta riki 16,000 firmas paypa paypa kachkan más 16,000 firmas mientras chay tayta Vizcarrapaqa 5,000 firmas, o sea tercera parte riki, una tercera parte, mientras que primero la gente pesó 16,000, más de 16,000 firmas o firmas falsas. Chay firmakunawan partidonta formaykun qharillaña paykunaqa cambiasunchik kay sistemanchikta, cambiasunchik kay programanchikta, qharillaña paykunaqa kachkarqa riki wawqillaykuna pallaykuna chay publicidadninqa chaykunata ruraspanku riki sistemakunata criticaspankuraq, pero ichaqa wawqichallay panchallay kaqay riki hayparachikunku mana allin rurallasqankuta riki haypaykachikullanku hinaspa kunanqa riki kachkanku investigación nisqanpa wawqillaykuna investigación incluso denunciakunapas kachkan achkaña porque llumpa llumpay achka firma riki kay primero la gente nisqantaqa sancionarunqakuchusmi, pero paykuna sichu sancionawan paykuna mañanqakutaqchik wakiqkunapas sancionasqaya kachun nispa riki. 2000 firmas tiene Fujimori también, Fujimoripas kachkan. Bueno, kay denunciaqninkuna incluso es el mismo Fujimorismo wawqillaykuna pallaykuna hinaptinqa bueno imapiya tukurunqapas riki hina kastanku chay punta pasaq fiscalmi riki kay denunciata ruraykullan. Ña qawarqanchikña pikuna maykunam chay firmakunata lliw falsificarurqaku, falsificaruspanku paykuna riki wawqillaykuna pallaykuna inscribikusqaku riki partidunkuta mana chullallachu yaqa 32 hina partidukuna firmankuta lliw falsificarusqaku wawqillaykuna pallaykuna mana chullallachu. Chaqa nichkanchik chay partido Vizcarra, primero la gente más firmasapa, Estaba partido de Mama Keiko, 2000 firmas. Y yaqa llapan partidokuna riki utilizaykullanku kay fábrica de firmas nisqanta. Imaynanpi sutinchanchik fábrica de firmas porque chay wasipia firmakunata riki falsificarusqaku. Chaynapi wawqillaykuna pallaykuna. Firmakunata lliw falsificarunku hinaspa paykunaqa registrakunku. Chaymi nichkanchik fábrica de firmas. Ah, bien, entonces más rimari wawqillaykuna pallaykuna chayñataq riki kay bueno rimasunchu kay wiraquchamanta imaynataq bueno hinata rimasunchu wawqillaykuna kay cuchillomanta aunque kay publicacionqa mana mana chiqapchu falso kaypi nichkan riki alias Cuchillo manifiesta que Keiko Fujimori fue, le contrató para no, chayqa yanqa kayqa memella wawqillaykuna pallaykuna es un meme nomás mana chayqa ciertochu riki pero quizás pakampa willakuykunata taqwichakusqaqa chiqapas kanman riki aw ña wawqillaykuna pues manaraq kay cuchillomanta rimachkaspa wawqillaykuna ña riki kay trabalenguas kay rompecabezas nisun kay mana entendina chayta ña entenderunchikña wawqillaykuna willamusaykichik imat pasakurun kay 13 minerokuna wañukusqan supuestos mineros. Chay 13 wañuqkunaqa manas minerokunachu wawqillaykuna pallaykuna manas minerokunachu. Chay 13 runakuna wañukuqkunaqa seguridadsi kasqaku, seguridadpaqsi contratasqaku, o sea, seguridad particular. Eran seguridad particular. Pitaq contratarqa hina kay empresa minera poderosa. Tenqa mana ni trabajadorninkunachu, mana planillapichu, mana paykunaqa chay napi campamentopi yachaqkunachu. Simplemente son contratados como seguridad particular y chay seguridad particularta wañurachinkuqa chayriki poderosata hayanku hinaptin riki mana riki pinqayman chayarunanrayku llullakurqaku manam trabajadorniykuchu pikunaya chay nispa seguridad particular kaptin quizá pensarqakupas chay seguridadkunaqa quizá mana chay pandillerokunawan o organización criminal nin chay pandilleros chaykunawan ama tocarunanpaq quizá ayqikurqakupas nispapas nirqaku imayna pandillero nichkani porque es un grupo pues wawqillaykuna pallaykuna aquí pandillero ninkuqa kay taksa warmakuna chay grupo grupochata armaruspa chay purispa riki sachakuykuna ruraspa chay chaykunata riki pero es como una pandilla wawqillaykuna porque kachkan riki hina chay policía chaqa chay policiamanta rimarqanchik chay iskay policiakuna kan kimsa empresas minerayuq minerayuq kimsa empresa minerayuq aparte huk empresa de seguridadniyuq pero chay kimsa empresakunaqa mana kay poderosa hina formalchu sino es minería ilegal mana formalizasqa quizasqa riki chay empresankuna kachkan registrasqa registros públicos pero mana riki kay estado concesionanchu rikaw. Entonces imataq pas imaynanpitaq chay wañurun chay 13 seguridadkuna mana minerokunachu chay aclarasunchik no eran mineros eran agentes de seguridad particular. Kaynas kasqa kay empresa mineras ya unayña mana kunanllachu incluso kay watapi achka kutitaña chay enfrentamientokunata riki ruranku y chaypi kaqay nichkarqanchik hasta policías contratasqa kasqaku como seguridad porque kay Pataz nisqanpi chay empresa minera poderosa chay kachkan riki lote rikaw loteta quykun kaymanta kaykamam tuqukunki kaymanta kaykama hurqunki minaykita chay tarisqaykita riki apakunki nispa estado niykurun tupusqa kachkan. Pero imataq pasakun de que chay mineros informaleskunapas tuquparun riki kay lawta wak lawta chaysi achka tuqukuna chay tunelkuna kachkan tupachisqa kay empresa minera poderosapa minanman. Chay tupachisqa kachkan. Entonces chay tuparachinku hinaptinsi a veces chay ukupi suwanakuy kan chay mineros ilegales yaykurun chay poderosapa minanman chay tuqunkunata porque kay ukus riki tuqullaña kakuchkan kay lawman wak lawman yaqa sisipa wasin hinaña mana chulla tuquchallachu riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces a veces kay empresa minera poderosapas chay tuqunta pasaramun chay empresas mineros informaleskunapa lotinman chay hina tuqunkuman hinaspa chaymanta qurikunata riki apakunku chay hurqusqankuta apakunku. Igual chay mineros ilegalkunapas chayna apakunku chayna asaltokunata ruwanakuqku chaysi empresa minera poderosa contratasqa kay seguridadkunata principalmente policías, principalmente kay nakunata kay yachaqkunata, pero imataq pasakurun? Mana pagapusqachu, debikurusqa kay minera poderosa rika, como achkasuta contrataron, achkasuta chay seguridadmanqa mana pagayta atirusqachu, mana mana qullqin kaptinchu, sino por tacaño mana pagayta munarachu, hinaptinsi debikurusqa riki iskay killaña, kimsa killapaq contratasqaraku, iskay killa debikurusqa mana pagasqachu, hinaptin riki hinalla hinalla cuidamuychik, hinalla controlamuy, hinalla, hinaptin riesganchkaniku vidaykuta, ni pagawankikupas. Pagawankikuchu icha manachu? Completaykuychik, completaykuptiki chay pagasaykichik nispa llullakunawan riki harkasqa chay empresa minera hinaptinsi chay seguridadninkuna wakiqnin ripukusqaku, manam kay empresaqa pagakunchu, debiwachkan iskay killaña, wakiqnin debiwachkan kimsa killa nispansi chay seguridadkuna ripukusqa, chay seguridad formal, chay policiakuna, policía retiro, policía en actividad, chaykuna manachu pasaq programakunapi audiokunata uyarichirqaykichik, anchay. Hinaptinsi kay mineros informales paykunapas chay organizasqataq kachkanku riki chayna peleaspanku, sikunakuspanku, chayna baleanakuspanku, asaltanakuspanku, porque aypiqa asaltanakunku riki wawqillaykuna. Como asllaña karqa wawqillaykuna pallaykuna chay seguridadnin chaytapas yacharunku hinaspa riki astawanña kay mineros ilegalkuna wakiqkuna chay organizacionkuna mana mineros ilegalkunachu mana paykuna sino chay grupos de seguridad chay pandilleros paykuna chay tuqunta yaykuspanku aparamusqaku qurinkuta chay poderosapata hayka tuputaya pero aparamusqakusa chayta rantikurusqaku hinaspas paykuna qharillaña kakusqaku hinaspankus yapatawan intentasqaku wawqillaykuna paychallaykuna. Yapatawan intentasqaku. Entonces chayta kay empresa minera poderosa yachan riki, puntatapas warachikunña qhipatapas achka kilokunata mana nachatachu como 5000 kilos ninchu, no sé, 50 kilos ni no sé haykatachkanpas, pero achkata. Hinaptin poderosa ña suwarunkuña riki, primero suwarunku chay qullqi sapallaña astawan armakunata tukuyta riki, hasta carrokunata rantikuykunku chayna mas atiysapallaña kunanqa mas suwaruwasunchik nispa nichkaptinku justo suwarun, seguridadnin menosyaron. Hinaptin por ambición riki chay nichkan chay suwarusqaku chay huknin pandillerokuna del grupo de de estos dos policías paykuna ukumanta. Pero empresa minera poderosa mana riki hawkallachu quedarqa astawanqa contratarusqa externo, o sea, huk sapaq seguridadkunata, seguridad privada nisqanta manaña paykunaqa ima empresamanpas pertenecenñachu. Kay manaña seguridadninkunapa riki pagaptin kaptin ripukuptinku contratarusqaku huk grupota como 20 personas chaynata contratarusqaku, iskay chunkata contratarusqaku hinaspa niykusqaku, señores, seguridad qamkunaya riychik quriykutam suwaruwanku chayta recuperaq nispa. Entonces chayna recuperaykunapi chay enfrentamientokuna kasqa. Chaysi chay 20manta 13ta hapirasqaku riki chay minera poderosapa chay contratasqan chay seguridadkunata. Anchaykunata wañurachinkuqa wawqillaykuna, como seguridad kan, qharillaña riki aw. Y kikinku pura chay seguridad pura chaytaqa wañunarachikunku huk grupo grupo, porque grupo grupos kachkan riki poderosapa contratasqanpas. A veces ni kikinku purapas riqsinakunkuchu riki aw, antiguokuna esoqa riqsinakunku, nuevokunaqa mana riqsinakunkuchu. Iskay kachkan hipótesis, o bien mina chay minera poderosapa chay punta kaq seguridadninkuna paykuna riki suwakunam kaykunaqa nispa pantaruspan hapiruspan wañurachin, o huk hipótesis ñataqmi kachkan hina chay suwaqninkuna chay wañurachin nispa, pero chay suwaqninkunapas hina chay chayna seguridad kaqkunallataqsa. O sea, kaypiqa chay qurita kitanakuspa wawqillaykuna pallaykuna chaytaqa ruwarunku. Posiblemente wawqillaykuna pallaykuna empresa minera poderosapa chay punta seguridadllan chayta ruwarun, porque chayta aclarana kachkan, pero kay asuntoqa tema de seguridad. Chayqa nichkanchik chay 13 wañukuq mana minerokunachu, sino son seguridades contrataykurqaku riki pipas qullqiraykuqa riki balata quykuptin armata quykuptin qarituchakuspanku ya grupo piraqta qhariyaña riki. Entonces anchayta wañurachinku hinaptin chayta riki yacharqa empresa poderosa hinaspan riki mana willakuyta qumuyta munarqachu imapaq astawanqa riki ama kay quizás chaywanqa riki kay minera poderosa qachachakurunmanpas karqa nispa pinqaypipas astawan quedarunman karqa. Entonces pakasqaku a propósito wawqillaykuna pallaykuna pakasqaku hinaspa chay huknin seguridadkunapas nirqaku wakpim enfrentamiento karun kayna wakna nispa willanakunku, incluso wawqillaykuna paykuna riki minera poderosawanpas willanku, pero paykuna ninku amaña amaña metikusunñachu kayllapi suyaykusunchik, policiakunam ña yachanña, policiakunatam ña qayarunchikña, qayarunikuña jefekuna rikaw ñam qayarunikuña hamurunqa cualquier momento paykunawanñam kuskarisunchik o paykunañam rispa chay na chay wakiqkunata riki reclamaramunqa nispa chaynata llullakusqaku, pero en realidad nunca policía chayarqachu wawqillaykuna pallaykuna ni paqarinnintin minchantin na semanantin wawqillaykuna pallaykuna ya 8 días chayna unaymantaña kay pinqay karun a nivel nacional hinaptinña policiakunapas rin. Pero chay ayaq huqariqllaña wawqillaykuna, incluso yacharqaku maypi wañuchisqankuta todo, periodista nirqaña kay tal uchkupim chay wañusqakunaqa kachkan nispa, pero mana pipas kasurqachu. Pero chaymanta kay a nivel nacional publicasqa karun anchayña policiakuna kallpanku huk viernesninpi hinaspanku huqarimusqaku riki chay chay ayakunata riki wawqillaykuna pallaykuna. Y chaymantaqa riki más chaqwaña. Y kay mama Boluarte rin patasta hinaspapas mana chayanchu llaqtamanqa, mana chayanchu chaypi kaqkunamanqa, astawan chay minerallaman rin hinaspa prometekurun imatay parlakurunku, pero chaypi fotokuna videokuna kachkan ima nispa autoridadkunawan pataspi autoridadkunawanmi Boluarte parlaramun seguridadta nispa llullakuyta fotokuna videokuna kachkan, pero en realidadqa chay fotopi kaqkunaqa pikunas son jefes de policía hina kay Limamanta riki mandanku aw hina chay Lambayequemanta o chay cercankunamanta seguramente comisariakunamanta mandanku chay jefekuna chaypi seguridadkuna kanku, o sea chaypi chay estado de emergenciaman riqkunaya paykunallawan chayantaq minera poderosapi kaq jefekunalla chaykunallawan parlakusqakuqa kikinku yaqa kikinku puralla minera poderosa jefe de chaypi chay militarkuna kaq policiakuna kaq paykuna y mama Boluarte chaylla wawqillaykuna pallaykuna mana llaqtawanqa ni alcaldewan ni gobernador regionalwan ni ima autoridadwanpas ni presidente ronda nada wawqillaykuna pallaykuna parlasqakuchu, pero publicamunkuqa Boluarten pasan patasta pataspim ña parlaramunña ñapas ñapastaraq publicamunkuqa rikaw. Hinaspa kunanqa minera poderosa ña nikichikña llamkakuchkan wawqillaykuna pallaykuna, pero decretoqa nichkan riki pro prohibición prohibieron paqwaychata wawqillaykuna pallaykuna llapa chay minerokuna llamkanankuta, mana llamkanchu mayqinpas sea formal informal kachkan formalkunapas mana poderosallachu formal kachkanraq yaq kimsa empresakuna o yaq tawa empresakuna chay cercapi empresas mineras paykunaqa manas llamkankuchu pero taksachakunalla chay poderosalla riki como sutin hina poderosa rikaw atiysapa. Entonces chay chaykunallas kay mineros ilegales artesanales chaykunawan samakuchkanku mana llamkankuchu, pero poderosaqa mana huk punchawpas samanchu. Boluarte risqan punchaw astawanña riki como chay militarkuna policiakuna samakuchkan riki kay poderosapa campamentonkunapi, poderosa riki campamentota quykun mikuyta quchkan hinaptinqa chaywan astawan kay empresa minera poderosallata cuidachkanku wawqillaykuna panchallaykuna, pero nichkanku rimaypi allinmi riki hawata cuidachkanku, pero ukumiki machaykakuchkan chay machaynintan purichakuchkankuqa. Disimulado chay machayman pasanku, machaykuna kachkan wasi ukunkunata, chayninkunata riki wawqillaykuna pallaykuna yaykuchkanku, chaymi nichkanku riki yapa enfrentamiento karunqa chay machaypi. Kunanqa machayllantaña purikuchkanku chay tuqullantaña, chay mina kichasqanku chay tuqullantaña. A ver, chayman rirunqachus chay llapa policiakuna, manam chaymanqa rinqachu, hinallam apis apuesto kay kay punchaw kaqlla wañuy karunqa nispa nichkanku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayna. Ahora, imaynanpitaq kay tayta cuchilluman tumparun? Justamente mama Boluarte rirun riki wak patasta, chaymanta kutiramun hinaspa riki uchkamas chaypichusmi nirun riki kay tayta cuchillum chay wañuchiq kachkan iskay compañaqninkunapiwan nispa. Cuchilluman tumpaykunku. Ciertopas kanmanchiki kay cuchillo chay ruraq o hukpas kanmanchiki porque paypa kachkan achka antecedentes wawqillaykuna pallaykuna. Kunankama hinalla publicamuchkanku trabajadores mineros de Patas, no, no sé, trabajadores mineros, manam trabajador minercho, manam. Paykunaqa son agentes de seguridad particular. Ya como empresa minera contratayku, ya trabajador mineropiña pasachkanku, rikaw. Hasta prensakunapi chaykunapi chaynakunata tikranpakunata publicamunku, rikaw. Entonces kaypi nin riki, tumpaykunku riki kay cuchilluman porque paypa kachkan achka delitonkuna wawqillaykuna pallaykuna, mana chullachallachu, achka kachkan delitonkuna. Entonces, desde haykapimantaraqcha una unayña nichkanku chay paypa delitonkunaq kay cuchillupaqa, wawqillaykuna pallaykuna, chay 5 de mayo nisqantaqa yaykururqa, claro, pues es na qhipachantaña riki chay asuntukuna pasakusqanmanta, paypas kanmanchik, hukpas kanmanchik, imaynaya quizá kay cuchillutapas chay llapa runantinkunata contratarqapas hinaspa pantaruspan riki hina empresa minerapa poderosapa chay nankunallata ima sutin chay seguridadllanta riki pantarus wañurachirqaku, no sé imaya chay karqa porque chay kachkanraq traba riki wawqillaykuna pallaykuna, chay ojalá cualquier momento aclaranqaku, pero tumpaykunku kay cuchilluman paqwaychata, paymi chay ruraq kachkan, incluso wasinpis tarirunku, mana kikinpapichu, warmichanpapi o tarirunku qullqita, abogadanpatapas intervenirunku, chaypipas tarirunku yaqa 60 milta, paypapis tarirunku yaqa 100 milta, pero manachusmi chaynallachu wawqillaykuna pallaykuna. Imapaq, porque chay verdaderos responsables paykunata libranankupaq tumpaykunku riki paqwaychata kay cuchilluman. Paychu karqa imaynaya chayta yachakunqa chayraq, porque estadomanta qallaykuspa, mama Boluartemanta qallaykuspa tumpachkanku kay cuchilluta riki wawqillaykuna pallaykuna, paypas entregakuyta mana munarqachu, ñuqa manam entregakusaqchu, porque ñuqaqa manam chay ruraqchu karani, yanqam tumpuwachkanku, manataqmi justicia kanchu Perupi. Acusasuyta, tumpasuyta munaspaqa tumpaykusunkim anki mana rurachkaptikipas nispan. Pakan pakan karqa Colombiapi kay pichqa punchaw mayo killamantaraq y kay 14 punchawta riki mama jueza niykurun riki kay miércoles riki chaymi hapirunku riki kamaslla riki. Paymi maskasqa kachkan a nivel internacional, pitaq hapirun chay Interpol nisqan, chay Policía Internacional nisqansi hapirun riki wawqillaykuna pallaykuna kay Colombiapi kay cuchilluta, chay hapiramunku. Chay riki extradicionta riki mañanqaku porque mana riki kaqay hapiruniku apakuya nispachu entregamunqaku porque tiene que haber extradición, chaymi chay formal riki wawqillaykuna pallaykuna preso kachkan wak Colombiapi actualmente wawqichallaykuna paychallaykuna. Porque o kita ichataqchu kay nataq kay narcotaq expulsarusunchik nispa expulsamunqaku kay fronteraman natin chay policiakuna qaryamuptin hina policiallapas chaskinqa chaypis kanmantaqma, a veces son criterios pues, no, chaykunata a veces ruranku riki, pero principalmente kay hapirunku hinatinqa extradiciontam solicitaran, extradicionpaqa haykapiraq riki haykapikamaya watarayakunqa wawqillaykuna pallaykuna waka Colombiapi extradicionwan kaptinqa. Hay dos formas, uno es por extradición, otro es por expulsión. Colombia nirunmanmi expulsión rurarusunchik nispa. Hinatin expulsamuptinku riki fronterapi policías peruanos suyanman, pero fronteranchikpis kachkan riki Ecuadorantaq, manam Colombiawanchu, kay uychataqya kay Loretontapas expulsaramunmanku, chaypis riki kay policía peruano riki chaskinman riki. Bueno, imaynaya karunqa riki kay. Entonces ya chaqay riki más o menos a las 2:20 de la tarde hapirunkuña kay tayta cuchilluta y hina nortepipas kay cuchillupa warmichantapas hapirunkutaq qullqichayuqta y chaynata abogadantapas intervinirunku qullqichayuqta, o sea llapa paqwaychata riki wawqillaykuna panaykuna abogadantapas tinqa piñaya debe defenderunqa abogado wawqillaykuna panchallaykuna huk musuq abogadotachiki qunanku porque según leyman hina kanan abogadoyki nispa nichkanku riki. Entonces Fiscalía Provincial contra la Criminalística o contra la Criminalidad Organizada de la Libertad paykuna riki mañaykurqa Poder Judicialta, Poder Judicial riki naykurun riki kay mandaykurun riki hapimuychikyá nispa y Interpol hapiykamun riki kay alias Cuchillupa imam sutinqa chiqap sutinqa Miguel Antonio Rodríguez Aria o Díaz. Miguel Antonio Rodríguez Díaz chaymi sutinqa alias Cuchillo. Entonces chaynam kachkan kay asunto wawqillaykuna pallaykuna ña yacharunchikña imaynanpi chay wañunarachikusqankuta entre seguridad chaytaqa wañunarachikunku entre chay qullqirayku riki qullqita suwanakuspanku chay qurita chay mineral oro nisqanta suwanakuspanku chaytaqa ruwarunku riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kaypiqa único kachkan, único faltachkan pim umacharqa chay ruranankupaq y pim chay pipa umachasqanmi chay wañurachirqaku chay 13 seguridad de nata riki chay poderosapata, minero seguridad poderosapata. Chayllaña faltachkan hallpaykuna seguramente tayta Cuchillo riki willakunqa declarakuptinku, pero hamuptinñachiki declarachinqaku, manaraq hamuptinqa riki manaraq kay Perú suyuman chayamuptinqa imaynatama. Ese es asunto de tayta Cuchillo kay Pataspi chay supuestos 13 mineros wañuchisqankumanta. Supuestos nichkaniña porque no eran mineros, pichaqa nichkaniña, eran seguridad. Aclarado chay asunto wawqillaykuna palaykuna. Kaypiqa sumaqta taqwichakuchkanchik. Y kay publicacionchapas llapa nimusaykichik kaypi nichkan riki Fujimori wañuchinirqa, podría ser cierto, podría ser mentira, más que nada esto es meme, wawqillaykuna. Quizá es cierto, pues quizá llullapas, pero mana kayqa confirmasqachu, manataq ni pakasqa willakuy niswantaqchu, porque eso es ya solamente un meme, ya. Chay nisaykichik wawqillaykuna pallaykuna, mana chayllachu kay jefe de kayqa huk willakuyña wawqillaykuna pallaykuna, jefe de la DINE o ex jefe de la DINE Roger Arista paymi riki declarakurqa fiscaliaman imamanta caso del cofre wawqillaykuna pallaykuna, caso del cofre. Y churintapas riki hapiyta munarqaku payqa drogaw runam, drogatam rantikun, armatam rantikun, papanmi chay jefe no policía kaptin riki pay aprovecharqa hinaspan armakunata rantikusqa nispakuna riki tumpayta munarqaku. Y chay porque en realidad sembrado de armas chayta rurayta munarqaku riki, aquí está, sembrado de armas y drogas chay iskayninta rurayta munarqaku. Payta yanqachana imapaq? Ya familiaykitam presuta apaykusaqku ama declarakuychu mama Boluartepa contranpi nispa riki. Entonces testigo clave kay tayta Roger wañukuyninwanqa no sé hayka testigo clavetañach wañurachin kay gobierno wawqillaykuna pallaykuna. Chaqay caso Qhaliwarma chay declarakuchkarqa paytapas wañurachinku. Kunan caso este caso Cofre igual kay Roger Arista ex jefe DINE paytapas wañurachinku. Wawqillaykuna, aunque kaypi nichkan wañukunmi nispa, pero no wañukunchu wañurachinkum. Chayta aclaranqaku riki, porque kay willakuy chayraq chayaykaramun, seguramente kay hamuq punchawkunapi más kay asuntomanta rimaykuna riki lluqsirimunqa. Kayna wakna wakna a veces llullakunapas kanqa riki wawqillaykuna, llullakunapas kanmanmi riki. Mientras kay cuchillomanta riki puntaman kutirispa kachkanmi video, pim chaytaqa willakun hina chay tuta puriq masinkunalla chaypi karqaku chay nata wañuchispa chay 13 mineros de seguridad nisqanta wañuchispa wawqillaykuna payku chaypi karqaku, paykuna declarakuchkanku, pero mana riki de frentitachu, mana sino kayna disimulawchalla riki, incluso con voz adulterado, pero paymi nin manam cuchilluqa chaypiqa tarikurachu o quizá ya mandopi karqapas huklawchapi, pero manam chay wañuchisqanku uraqa chaypiqa cuchilluqa karqachu nispa rimarin pakaspapas ninmanchik imayna, pues esos son asuntos por aclarar nichkaykichikña. Kaypiqa faltachkan solamente responsables, kunan ña aclaraykunchikña pikunam kasqa chay wañukuqkuna, no eran mineros simplemente. Entonces, testigomanta rimachkanchik, kay testigomantapas riki wañurachinku ama rimananpaq riki, porque es ex jefe de DINE, jefe wawqillaykuna, jefe kaspaqa riki paypa makinpi kachkan chay investigación principalkuna riki kay mama Boluartepa contranpi, turin Nicanor Boluartepa contranpi, chayna palaciopi imapas pasakusqankunata riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaykunata yachan, chaykunata ama rimananpaq wañurachinku, qatiqninkunata ya ves, payta wañurachiniku ya ama rimankichikchu, cuidadito ninankupaq riki, pero kay publicación kay ñuqanchikmanqa chayamun simplemente wañukunmi nispallañami wawqillaykuna pallaykuna. Chayña chaynakunapimi wawqillaykuna a veces autoridadninchikkuna anki imayna haykayna kaspapas ya kay gobiernopa contranpi rimarichkanku. Hay unos cuantos a saludar a Sabino Blanca, regidor de la municipalidad provincial, no sé si es Huamanga o Anta, maylawpi kaq kay wiraqocha. A ver, creo que podemos aclarar, ¿no? Sabino Blanca, a ver, kunallan aclaraykusunchik kayta, porque mana riki chayta dejasuanchu rikaw. Es Sabino Blanca, regidor niykusunchik rikaw. Entonces, regidor, ¿de dónde es? Doctor Sabino Jesús Blanca Chávez. Anin, a ver, otro regidor provincial de Huancayo, ahí está. Es regidor provincial de Huancayo, Jesús Sabino Blanca Chávez, sí, de Huancayo, Municipalidad Provincial de Huancayo. Pay nin wawqillaykuqa ñuqa yaq Huamanga niqtin MPH ninmi que Huamangapas Huantapas yaq kaqchallataqma, Huancayopas yaq kaqchallataq, chay nachampi taksa rimaychampi. Entonces, este regidor de la Municipalidad Provincial Huancayo, Tayta Sabino Blancas, rimari rika kay Alianza para el Progreso de Acuña y Keiko paykunam kay llaqtanchikta destruichkanku Congresomanta, chaynallataq kay gabinetentakama leykunata ruwakuykunku chay crimen organizado masinkunapaq kikinkupaq y chay ley de impunidad nisqankunatapas. Chaywanmi kay Perú llaqtanchikta kiriypaq kirichkanku yawarllataña hurquspanku nin wawqillaykuna. Ñuqaq qichwaman tawsaykamunan mistichapi chay rimasqan kachkan. Primera vez kay huk regidorpa kayna publicacionninta ñawinchaykullani, caso de alcaldes, alcalde Cusco, alcalde de Pataz, alcalde de Puno, chaynakunaqa gobernador regional Puno, chaynakunaqa huk iskay rimachankuma gobiernopa contranpi wawqillaykuna pallaykuna. Pero caso Huamanga mana ni pi alcalde ni pi regidor rimanchu kay gobiernopa contranpiqa. Llaqtanchik kaqkuna están feliz con tal que upallalla kasunchik qullqita qumuwananchikpaq, como waykinchik riki mama Boluartepa waykichan qullqita qumuwasunchik, hay que estar calladitos nomás para que nos dé presupuesto, upallalla uyarayakuchkanku wawqillaykuna pallaykuna. Mientras que huk lawkunapiqa ari kay Perú suyunchikpi kaqkunata yachanku, inas nichkan riki Alianza para el Progreso, chay ñuqanchik nichkanchik riki Alianza para robar, Alianza para la plata de Acuña y Keiko paykuna riki llaqtanchikta chaqwaypaq chaqwachkanku wawqillaykuna panchallaykuna. Chaynataq kaypi kachkantaq huk comunicado wawqillaykuna pallaykuna qaynapuni nirqanchik denuncia constitucionalta ruwaykullanku mama Boluartita nispa y chay comunicadonta kaqaya Fiscalía de la Nación publicaykaramunku hinaspa nichkan ruwaykuchkanchikmi denuncia constitucionalta mama Ercilia Boluarte o Dina Ercilia Boluarte paypa contranpi, Pedro Miguel Angulo paypa contranpi, chaymantañataq Alberto Otárola paypa contranpi, César Augusto Cervantes paypa contranpi, Jorge Chávez paypa contranpi, chaynata Víctor Eduardo Rojas Herrera y Vicente Romero Fernández paykunapa contranpi. Imaynanpi, porque paykuna karqaku chay fichakuna Consejo de Ministrospi y Ministro de Defensa Interior chaypi llamkarqaku, hinaptinmi chaypi llamkaspanku riki maqarurqaku riki kay tayta Ronald Rojas Ramos, Michel Chipana Vegas y wakiqkunata. Imapi chay protestakuna karqa, porque kaypi nichkan riki presunto delito de lesiones leves y graves nichkanmi, lesión nichkan riki. Entonces kaypi kirirurqaku ninalla riki. Mana kaypi nichkanchu wañurachisqaku nispachu. Entonces chaqay kirisqakunapas presentaykullanku, wañuqkunallamantam kachkarqa denunciakunaqa, kirisqakunapas chaqay presentaykunku denunciankuta y sutin sutin kachkan rika, principalmente umallichkan rika Ronald Rojas, Michael Chipana y wakiqkuna chay nichkan riki, haykay chay wakiqkuna kachkan rika. Entonces chaymi pasakurqa kay 7 de diciembre de 2022 y 9 de febrero de 2023 chay watakama maykunapi Apurímac, Ayacucho, Ucayali, Cusco, Puno chaykunapi chaynata Lima Metropolitana chaynapi chaynataqmi kachkan riki 75 víctimas por el uso excesivo, desproporcionaron fuerzas públicas para ejercitados por la policía y fuerzas armadas nispa riki kayta chaqchuykaramunku Lima 15 de mayo 2025. Ahí está, ya tenemos el comunicado. Qayna punchaw rimasqanchikta riki masta aclaraykamullanku wawqillaykuna. Chayñataq yapatawan mama Boluartemanta rimaspaqa kay kaypi kachkarqa. A ver, maskachaykusaq kunanlla, ñam churasqaña kachkarqa, únicoqa riki huk lawchamanchik churarunchik. Kay mama Boluarteta kaqlla denunciaykunku wawqillaykuna pallaykuna. Imamanta denunciarunku astawanqa denunciarunku riki por enriquecimiento ilícito, wawqillaykuna pallaykuna, por enriquecimiento ilícito. Entonces kachkan huk denuncia por enriquecimiento ilícito contra mama Boluarte riki wawqichallaykuna panchallaykuna. Entonces mana riki kachkan kay denunciakuna, haykañataq kaywanqa? Haykañataq kachkan riki, mana kay huknin rimasqallanchikchu riki kaypi nichkanchik denunciaykurunku chay lesionasqakuna nispa riki, porque chayna nichkan riki lesiones graves y leves nichkanmiki. Entonces kunan kachkan otra denuncia de fiscalía acusaykuchkan mama Boluarteta por enriquecimiento ilícito, qullqinsi mirakurun riki wawqillaykuna pallaykuna, chaysi tupuptinku riki anki llapanta qullqita churaptinpas riki mana haypanchu, sino que riki masyaron chay qullqi kunan banconpi kaq riki wawqillaykuna pallaykuna, hinaptinmi maymanta chaymanta chay qullqikunata riki huñukurun, entonces por enriquecimiento ilícito. Anki kay partemanta Contraloría hina Limapi kaq riki wawqillaykuna pallaykuna informeta ruwaykullarqan kay mama Boluartepa favorninpi, manam chayqa enriquecimientochu karqa, chay sueldochallan guardakusqallami punta qullqichankunallam chayqa manam enriquecimientoq kanchu nispa chay huk informeta ruwaykurqa pakaspa, pero kaypiqa fiscalía ña wawqillaykuna pallaykuna sumaqta taqwichakuyku hinaspa riki denunciachkan. Kaywanqa hayka denunciakunataq kachkan kay mama Boluartepa contranpi, por enriquecimiento ilícito, por lesiones en protestas, por asesinatos en protestas, chaynallataq por caso Rolex, por caso Cofre, por caso Qhaliwarma, chay puntatapas, chay anki Congreso riki chinkarachin chay denuncia constitucional kay qullqikunata yanqachasqanmanta, chay Club Deportivo Apurímac nisqanpi yanqachasqanmanta riki. Entonces hay un montón de denuncias kay mama Boluartepa contranpi. Chaymi nichkanku kay palaciomanta lluqsiykunqa kamaschallam ripuchakuchkanqa uchku wasiman nispa riki nichkanku wawqichallaykuna panichallaykuna riki. Entonces ahí está, hay algunas denuncias contra la mama Boluarte riki wawqillaykuna panichallaykuna. Entonces, a ver, huknintawan tupachaykusunchik kay kaychapi kachkarqa. A ver, kay kaychapi kachkarqa huk huk rimaychapas. Ahí está la verdad empatasqa, kaytaqa ñam rimarunchikña, ñaqaraq rikaw. Qallaykuspalla kay cuchillomanta rimaspa rikaw, aunque kaypi kachkanmi audio. Ah, sí hay audio. Creo que de patas podemos escuchar este audio más qipaman kutirispanchik. Esas fueron las súplicas entre sollozos que los 13 agentes de seguridad, contratados a través de terceros por la minera La Poderosa, hicieron en sus últimos segundos de vida. Este es el caso que ha estremecido a todo el Perú la última semana, por la maldad y violencia asociadas a la minería ilegal en Pataz. Hasta el momento no hay ningún detenido y solo existe la hipótesis de un posible cabecilla que sería alias Cuchillo, hoy a buen recaudo en Colombia. Esta inacción por parte de la policía podría estar vinculado a un posible encubrimiento de lo que sería toda una organización ilegal que tendría entre sus filas a altos oficiales de la policía y a supuestos mercenarios con antecedentes. Contracorriente tuvo acceso en exclusiva a un audio que daría un giro de 180 grados a las investigaciones del asesinato de los 13 agentes de seguridad de la minería La Poderosa. Pues al parecer, alias Cuchillo no sería el autor de este crimen. Y que dicen que el que ha matado a tu gente o a tus compañeros es el tal Cuchillo y su gente. Es mentira. La provincia de Pataz guarda entre sus cerros oro de buena ley, explotado desde siempre por los lugareños. En esta provincia de la Sierra Liberteña existen 13 distritos y uno de ellos es también llamado Pataz. Ahí se ubica la minera La Poderosa, que lleva más de 50 años explotando el oro de la zona. La empresa minera Poderosa, su planta central está ubicado en el anexo de Vijos, que es un anexo del distrito de Pataz. Ya hace más de 45 años que se encuentra esta minera, por supuesto, instalada en este lugar y que ha generado millones, es decir, millones, toneladas de oro, ¿no?, de riqueza durante su permanencia. La minera La Poderosa, según lo que comentan sus trabajadores, venía laborando, siempre cuidándose de los parqueros, que son los delincuentes que ingresan a las minas a robar. Pirca siempre, siempre activo, siempre activo, mano, toda la pirca. Ya tú sabes lo que dominamos Pataz. Pero el 26 de abril, un nuevo y sorpresivo ataque de los parqueros se produjo en una de las cobatomas de estas minas. Así fue como estos delincuentes se apoderaron del medio de la mina, secuestrando, torturando y asesinando a los 13 agentes de seguridad que se encontraban cuidando esa zona. Según la policía, el cabecilla de esta masacre sería alias Cuchillo. Pero a continuación, un audio podría cambiar el rumbo de esta lamentable historia. Que tú dices que te han contado que es verdad, pero hay otra parte que no te han contado, hermano. ¿Y a cuál es esa parte? Ahí lo mencionas al técnico, lo mencionas al norteño, lo mencionas a Pisi. Ese de Pisi, como tú ves, ya lo cañaron a ese en Lima. ¿Ya? Ahora el está con el arma de uno de los compañeros que ha fallecido adentro. Yo he visto en una noticia donde dice que el arma lo ha dejado ahí. Mentira. El arma es personal. Tú no puedes dejar tu arma para nada. Y el compañero ha fallecido adentro con su arma ahí. ¿Cómo este lo tiene? Los personajes que se mencionan en esta conversación con un trabajador de la empresa R&R son agentes de seguridad que formaban parte de la custodia a la minería La Poderosa. El apodado técnico habría sido identificado como Jorge Luis Villanueva Medina. Dice que ha dicho, ¡us, madre! Este es de Cueva, no, ¿cómo se llama? De Palermo. Este es de Palermo, acá hay plata como mierda, dice que ha dicho todavía. Ganadazo. Estas son las palabras de un testigo que estuvo ese mismo día y a la misma hora que la matanza comenzó. Y que dicen que el que ha matado a tu gente o a tus compañeros es el tal Cuchillo y su gente. Es mentira, esa es mentira. Mira, yo te voy a decir una cosa. Puede ser, entre comillas, porque al técnico, el día domingo cuando nosotros hemos salido, cuando ya hemos salido de guardia, ¿ya?, en la tarde, en la noche nos reunimos, todos, todos mis guardias, todos, ¿ya? 8 de la noche aproximadamente, y el técnico dijo aquí bien claro, el hipócrita de mierda, miserable, ojalá que algún día lo agarren, ya, ojalá que algún día lo agarren. Agarró y dijo, así, hermano, dijo, compañero, me han avisado, dijo así, me han comunicado de que hay uno de los compañeros que está preso adentro de rehén, que lo van a soltar en el transcurso de la madrugada, dijo así. Me han dicho que está herido, pero no sabemos en qué estado realmente se encuentra su gravedad. Pero los demás sí me han dicho de que están sanos y salvos ahí, y estamos viendo para negociar. Eso fue lo que él expresó así. Y todavía se puso a orar, no dijo, vamos a orar. Esta nueva información podría cambiar por completo el rumbo de las investigaciones, con nuevos personajes que al parecer estuvieron implicados en este crimen. Todo por avaricia. Pero todos conversamos ahí y todos llegamos a una conclusión, una sola idea. Esta ha sido arreglo entre el técnico y el huevón de Cueva. A Cueva tiene el indicativo de... La madre, me olvidé el indicativo de este huevón. Me voy a acordar, te lo voy a decir el indicativo, porque nadie lo conoce por Cueva y este pata tiene ese indicativo ahí. Entonces, Para mí que ha sido un arreglo de que el técnico entre ahí. Este nuevo personaje nombrado como Cueva Este pata tiene significativo ahí. Entonces, para mí que ha sido un arreglo de que el técnico entre ahí. Este nuevo personaje nombrado como Cueva sería segundo Nicolás Cueva Rojas y en su declaración testimonial confiesa tener 3 empresas, AMI EIRL, Aurífera EIRL, Nueva Esperanza EIRL y sorprendentemente la empresa RIR, empresa que ya sabemos es la que estaba brindando servicios de seguridad a la minería La Poderosa a través de terceros. También le pertenecía a este hombre. Entonces todo ha sido un negocio, p***, esa vida de esa gente. Eso ha sido arreglo, porque ¿qué pasa? De que todo, el lambiscón ese ha querido ganarle esta labor, quitarlo a los parqueros, ¿ya? Y dárselo en este caso a Cueva. Y Cueva, como trabaja para Poderosa, iba a llevar un huevo de plata. Lo que los parqueros se robaron fueron 200 toneladas de mineral, un monto millonario que al parecer cegó a este grupo de hombres armados y los llevó a cometer este asesinato masivo, tan violento e inhumano. Pero hermano, ¿y tú, y ustedes por qué no ingresaron a salvar a su gente? Como te digo, el del técnico, nosotros le preguntamos, yo le decía, ya la policía está en camino, ya sabe, así nos ha tenido toda la madrugada. Y nunca llegó la policía. Es hora que la violencia en el Perú tenga un freno definitivo. Y para ello necesitamos investigaciones minuciosas, prolijas y serias. Pero ¿qué esperamos si en los últimos años los criminales llegan a ser la misma policía? Cuchillo es una cortina de humo que está utilizando la policía. ¿Por qué están haciendo esto? Porque fíjate, los dos dueños de esta empresa, que también serían fachadas los dueños, no serían en sí los dueños. Sería un coronel o un capitán de acá de la policía de la región territorial de Trujillo. El policía que menciona el periodista Alex Pinto es Franklin Jonathan Pérez Vargas y trabaja en la comisaría de Huanchaco y se encuentra bajo investigación. Los días pasan y las dudas aumentan. ¿Quiénes en realidad están detrás de la masacre que se llevó la vida de 13 personas? Solo las investigaciones podrán decirlo. A ver, wawqillaykuna paykuna kaypi haykata nini 200 toneladas nima 200 kilos. Ay wawqillay achkalla achka qullqita qurita riki suwanakusqaku chay suwanakusqankupi chayqa pasakurun riki es parte de seguridad incluso nin chay iskay policiakunaqa manam dueñochu simplemente son testaferros astawanqa kachkanmi hukraq paykunapa umanpiqa y chaykunam chiqap dueñoqa kachkan altos mandos policiales paykunapam chay iskay policiakunaqa solamente son testaferros nichkan entonces hay mucho que aclarar pero ña aclarasqaña manam minerokunachu kasqa sino son seguridad de la empresa Poderosa paykunata chaytaqa ruraron y únicoqa kaypi faltachkan aclaraykunallaña pim chay umakuna chay wañunanpaq riki nirqa o wañurachirqapas o pim chay wañuchiqkunata encabezarqa chaykunallaña faltachkan riki haypaykuna wawqillaykuna panchallaykuna. Kaymanta kachkan mas achka rimayraq pero bueno chayllapi riki kay partita cortarina kanqa riki aunque ampliamente riki wawqillaykuna pallaykuna kay partemanta rimaykullanchik riki pero kay mineriamanta rimaspaqa kachkan riki kay empresa minera Leoncio Prado, mejor dicho kay Leoncio Pradopi, Leoncio Pradoqa provincia wawqillaykuna Leoncio Pradopi kaq alcalde nin riki manam kaypiqa munanchikchu chay mineriata porque chay mineriaqa sasachakuyta apamun problemata apamun mana manam nispa alcaldintin kay mineriapa contranpi wawqillaykuna pallaykuna kay Leoncio Pradopi riki sayarinku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Entonces a ver si escuchamos un poquito también. Por favor, invito a todos los que estén en los alrededores a acercarse. Bueno, aquí se aplaude lo bueno, lo bueno se aplaude. Se felicita, señor alcalde. Para poderle decir Cuando los intereses, se agarra. Se felicita. Gracias, señor. Para poderle decir no a la minería, está nuestro alcalde acá, le vamos a dar la bienvenida. Hermanos, buenos días a todos. Bueno, creo yo es ya la hora indicada para poder nosotros hacer saber nuestro sentir como leonsopradinos, como tingaleses, como hermanos de Pueblo Nuevo, Santo Domingo de Anda, Aucayacu, Castillo Grande, Pumahuasi, Las Palmas, Naranjillo, Emilio Valdizano, Subte, Castillo Grande, hermanos, todos aquí por una sola causa. Ayer tuvimos una reunión importante, pero hoy estamos aquí haciendo presencia, hermanos. Siempre he dicho, nosotros entre tingaleses no tenemos por qué pelearnos, porque son contra otros los que tenemos que luchar. Contra los externos son los que tenemos que luchar, contra los que vienen a querer hacer daño a nuestras tierras. Si un momento dije, nosotros, aunque haya oro, perlas, diamantes, no deben tocar nuestras tierras porque nosotros vamos a vivir y vivimos de la agricultura, el turismo, de la ecología. Hermanos, vamos, estamos aquí. Kayna wawqillaykuna pallaykuna alcaldente riki kay municipalidad provincial de Leoncio Prado nisqanpi kay norte lawpi paykunapas luchaykullachkanku kay minería nisqanpa contranpi wawqillaykuna pallaykuna riki porque a veces kay mineriakuna riki yanqa chaqwakunata riki apamun llapa imanchikkunatapas wawqillaykuna pallaykuna malograspa riki principalmente yakunchikta chaynallataq riki malograntaq llapa pukyunchikkunata urqu lawpi kaspaqa malograntaq riki llapa wayranchikkunatapas chakranchikkunata uywanchikkunata llaqtanchikkunata en fin wawqillaykuna tukuy chaqwata apamun riki kay minería nisqan wawqichallaykuna panichallaykuna. Entonces, más avanzananchikpaq urapas ganawaychikta munachkan riki rimarisunchik kay huknin temamantaña chay alcaldente riki paykuna sayarikuchkanku aka norte lawpiqa chayna riki kay ñuqanchik lawpipas munaswanchik alcaldente todo riki kay imapipas yanapawananchikta riki alcaldenchikkunaqa kaypi protestakuna imakuna kaptinpas chinkarikunku maw paykunapas convenienciallantataqma qhawanku riki kay pasakurun wawqillaykuna pallaykuna wak Wetepue nisqan lawpi wawqillaykuna pallaykuna chaypi imataq pasakurun riki kay justicia popular nisqanta riki ruwarunku wawqillaykuna pallaykuna llaqta runakuna riki hapirunku porque paykuna asaltayta munasqaku riki huk empresa minerato campamentontinta y chayñataq chaymanta riki kay Inambari mayuman porque Inambari kay norte lawpi kachkan chayman ayqiyta munasqaku pero astawanqa riki llaqta runa hapirusqaku paykunas kasqaku chunka runakuna wawqillaykuna chunka runa chay chunkanmantas tawa escaparun suqtata hapirunku pero chay suqtanmanta huk wañukusqa riki huk riki chay enfrentamientopi chiki chay wañururqa y pichqata hapirunku riki la mitad huk wañukun tawa escaparon y pichqallataña riki paykunatas wawqillaykuna paykuna gasolinawan talliykunku hinaspa kawsachkaqta kañaykuspanku chay justicia popular nisqanta ruwarunku wawqillaykuna paykuna chaypis kachkarqataq riki kay alias Chatarrero, Flaco, Locotina paykuna chay qhipataña paykuna riki riqsisqa kaykullan porque policía riki pasaspan amachakullarqa hinaspa riki chay identificación nisqanta riki ruraykullanku manataq vecinokunata porque llapanku chayta ruwarunku hinatin tumpayta atinkuchu paymi paymi chay kañaykuq paymi rurarun nispa wawqillaykuna pallaykuna o quizá qhipa punchawkunapaqpas riki investigaspanku hukaqninman tumpaykuspapas o autoridadman o dirigenteman tumpaykuspapas hapi imachkanmankupas qatikacha imachkanmankupas riki wawqillaykuna pallaykuna chaykunapas pasakunman riki pero llaqta runam wawqillaykuna pallaykuna reaccionachkanña hinaspan riki hasta kay delincuentekunatapas riki hapichkanku hinaspa chay justicia popular nisqankunata ruraykullachkanku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Paqarintaq riki rimarina kachkanqa chay Vaticano nisqankunamanta, chayñataq riki rimachkasuntaq riki kay mama Boluartepi illasqanmanta kunan pasakun riki mama Boluarte y chaykunamanta rimarina kachkanqa. Pero avanzasunchik kay rimarita wawqillaykuna pallaykuna kay kay mama Betsy Chávez paymantaqa rimaykusunchik o hukninmantaqa kay huchaqmantaraq ya imagenpiña kachkarqa entonces rimachaykusunchik kay Defensor del Pueblo. Yachasqanchik hina riki wawqillaykuna pallaykuna kay Congreso chayñataq riki mama Boluarte leyta ruwaykunku hinaptin riki chay leykuna favorecichkan justamente kayna corrupto runakunata. Kay tayta actual defensor del pueblo paypa ñañansi kay tayta Gutiérrezpa ñañan o panin nisunchik mana ñañanchu sino panin Sara Gutiérrez Cóndor. Paysi riki representante de la empresa multiservicio y constructora JJ Cruz y LRL. Entonces kay defensor del pueblo pa panin riki Hinaptinsi pay riki niykun poder judicialta kay kayna niypas manaya allinchu riki pero pay niykun riki chay justicia avanzananpaq ima nispa archivarkapuwaychikña chay extinción de dominio kachkan riki manañam kitawaqchikñachu imantapas haykantapas ñam ley kachkanña chay leyllatay cumpliykuychik nispa obligachkan poder judicialta wawqillaykuna pallaykuna kaypaq leyta ruwakuykunku riki hasta defensor del pueblopas chay leywan ayllunta beneficiachiyta munachkan y lliw beneficiakuyta munachkanku riki chaypaq kay leykunata ruwakuykunku chaynapi mama Boluarteta o pitapas kay qipa punchawta hapinqaku hinaptinqa manaña qullqichanku imachankutapas kitayta atinqakuñachu riki wawqillaykuna pallaykuna chaypaq chay leykunata ruwakuykunku ña fiscalía riki wawqillaykuna presentaykullqaña huk motoniveladoranta riki valorizado en 220 mil dólares chayta y justamente chaypi kachkan riki chay motonivela adquirisqanpi huk problema y chayta riki wawqillaykuna pallaykuna kitayta munachkarqaku riki como resarcimiento nisqanwan pero kay defensor del pueblo nichkan manañam chay ruwanaykichikpaq kasukanñachu ñam kachkanña ley extensión de dominio, por lo tanto señor juez chayta ya cumpliykuy nispa defensor ya es defensor de su familia, defensor de mama Boluarte manañam llaqtataqa defendinñachu kay tayta defensor del pueblo wawqillaykuna pallaykuna. Entonces chayna pasakuchkan a veces kay leykunata ruwakuykunku kayna kikinku pura beneficianakunankupaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Entonces kay mama Sara Gutiérrez beneficiakunqa archivamiento de, por ley de extensión de dominio nisqanwan riki wawqillaykuna panichallaykuna porque nichkanku riki kay maquinarias kanman kasqa adquirisqa por delito contrabando, o sea contrabandowan chay maquinariata aparamurqa mana riki legalmente adquirisqachu kasqa, entonces como contrabando hinaptin riki quitarqaku riki chay maquinarianta riki kay mama Sarapata riki. Entonces chaytapis defensor del pueblo Gutiérrez riki chay leyta cumplichik paniypaq nispa riki rimarikuchkan wawqillaykuna pallaykuna ñuqamantaqa mana allinchu kaykuna pero igual paykuna riki como ley kachkanña beneficianakunankupaq y chayllata riki paykunapas hikutakuchkan. ¿Qué tal José Gutiérrez, defensor de su familia? Chayñata riki tukupananchikpaq wawqillaykuna pallaykuna kay juiciopi kay tayta Pedro Castillo chayna Betsy Chávezpa juicionpi wawqillaykuna pallaykuna imataq pasakurun mama jueza Carvajaltam chay juiciomanta hatirunku qaryarunku kay chawpipi kachkan kay mama jueza imaynanpi porque mana allinta riki ruwachkarqa riki entonces chayta riki musyarunku hinaspa riki hina chay juicio ukumanta hina chay proceso kachkaptin qaryaramunku wawqichallaykuna panchallaykuna kay mama juezata incluso rimachanantapas dejachaykurqakuraq rimachaykuya nisparaq hinaptinmi rimachaykurqa incluso ni rimayanantapas tukurqachu pero igual riki kay as partita riki uyariykusunchik kay juezapa rimarisqanta riki, a ver si se escucha. La defensa del acusado, del señor Castillo Terrones, se adhirió a la reposición. Esta fue declarada infundada, reiterando los argumentos iniciales, que el documento como tal ya había sido admitido, pero las partes en su oportunidad pueden refutar o cuestionar el mismo, siendo que el asunto vinculado a la valoración probatoria corresponde a Señor otro presidente. estadio procesal. Señor presidente, A ellos la jueza provisional Sí. se ha pasado, Bien. se ha pasado el tiempo, por favor, y eso está oralizando y eso basta, ustedes van a decidir según esa oralización, Claro por favor. que sí, claro que sí. Gracias. Doctora, Sí, concluya me de permiten una un vez, ya. minuto que Sí, concluya. concluya. Lo Bien, que pasa es que lo son que conclu- muchos descargos y tenemos que Muchas escuchar cuál es el gracias, punto señor de vista de él. presidente. Sí, adelante. Bien. Concluya. Se concluye señalando que las son incidencias procesales que no tienen entidad para ni la naturaleza de las decisiones, no ponen en cuestión la imparcialidad de mi actuación. Por tales argumentos, rechazo la recusación, empero respetuosa de las decisiones judiciales, acataré la decisión que el tribunal adopte en su momento. Gracias. Tenga la bondad de Ya, salir de la gracias, sala. Lisper. Puchaco. Dejar constancia. Señor presidente de la sala, quiero dejar constancia de dos aspectos importantes. La señora magistrada provisional ha entrado con medalla. Ya. No correspondía que entre con Ya, medalla. ya. Se ha sentado junto, han hecho un tribunal de 4 personas, en todo caso lo hubieran puesto donde están ubicados los señores testigos. Ya. La señora magistrada además tenía un documento ya escrito, elaborado, que es imposible que lo haya hecho en 25 minutos. Ya. Entonces, la presente, yo he organizado porque en la madrugada ha fallecido la mamá del mi otro abogado que iba a sustentar la recusación. Ya. Yo he tenido menos tiempo y lo he hecho de manera oral. Entonces, bajo el principio de oralidad, la señora tampoco ha cumplido eso. Muchas gracias. No tiene por qué. Tenga la bondad de salir de la sala de audiencia. Ah, wawqillaykuna paykuna kay mama juezata qaryarusqaku chay procesomanta riki, aw. Y kayna chulla chullamanta wichinqaku riki wawqillaykuna paykuna kay tayta Pedro Castillopa contranpi atariqkuna, pero mana kunan watachu, sino allimanta, allimanta riki, aw, porque kunanqa riki llapa chay corruptokunam riki hapinakuchkanku wawqillaykuna paykuna, hinaspa mana wichiyta munachkankuraqchu riki, aw. Limpianakuchkankuraq riki como atiypi kachkanku del Congreso, chaynataq chay cuellos blancos nisqankunapas kachkanku hinalla riki Poder Judicialpi, Ministerio Público nisqanpi, paykuna hinalla munasqankuta ruwakuchkankuraq riki, pero cualquier momento lliw wichinqaku kay tayta Pedro Castillo carcelman apaqninkuna chulla chullamanta qipa punchawkunata wichinqaku riki wawqillaykuna panchallaykuna. Manacha kunanchu, pero algún día wawqillaykuna, algún día. Entonces, kayllaña karqa riki kunan rimarininchik, paqarinpaq rimarisunchik riki kay mama Boluartepa illakuyninmanta riki, aw, chaymanta illa rimarichkasunchik, chaynata riki wakiqkunamantapas rimarina kachkan. Kay punchawkuna ña pasaronña, ña patachay punchawmanña chayarullanchik, mallay mama, ya estamos 16 de mayo, viernes punchaw, paqarin sábado, aw, revista semanal rimarininchik riki paqarinkunapaq riki wawqillaykuna pallaykuna. Chaynaqa ripuchakullani pasachakullani ña riki kunan kay programanchikmanta.